Chaw teˇ g'aˇ kuˉ ca htaˇ lo mi laˬ leh, maˇ lo mawˇ de nehˉ hk'aw nawˉ peˇ le, chaw ve kiˬ kanˉ kiˬ kanˉ te k'o chehˇ laˬ cawˇ. Hk'e te nyi ngawˬ iˉ yehˬ a htoꞈ te caˇ leh te, caˇ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve leh, mawˇ tcuhˉ caˇ ve ceh maˇ chaw teˇ hpaˍ leh hk'e te leh g'oꞈ hpaˇ yeˬ leh kuˉ yeˬ, a loˉ nehˉ teˇ hpaˍ a htoꞈ te bawˬ chehˇ yeˬ le g'oˇ sheˍ yaw leh hk'e te leh, g'oꞈ hpaˇ ma teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ cawˬ piˇ ve leh maˇ cawˬ hpehꞈ leh, mawˇ tcuhˉ caˇ chehˇ yeˬ awˬ g'oˇ yeˬ yaw leh hk'e te leh, a ciˉ miˬ shehˆ hpaˇ kuˉ yeˬ, ngaˬ geh laˬ-oˬ yeˬ yaw leh ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ g'a laˇ, ngaˬ geh lo k'ai-oˬ yeˬ hk'e te leh, awˬ yawˇ kuˉ yeˬ, ngaˬ yaˇ liˇ cawˬ haw mehˍ, ngaˬ mvuhˇ maˬ liˇ cawˬ haw leh ngaˬ yaˇ liˇ shehˍ g'aˇ awˬ g'oˇ yeˬ, teˇ chehˇ mehˉ awˬ laˬ-oˬ. Hk'e te g'oꞈ mvuhˇ teˇ hpaˇ liˇ te ve kaˇ lawˬ ce hk'e te yawˇ kuˉ yeˬ, g'oꞈ hpaˇ liˇ kuˉ yeˬ leh ngaˬ geh laˬ-oˬ, nawˬ mawˇ tcuhˉ caˇ chehˇ ve g'oˇ yeˬ yaw leh, hk'e te g'oꞈ hpaˇ liˇ ngaˬ liˇ ngaˬ mvuhˇ maˬ liˇ ngaˬ yaˇ liˇ awˬ mehˍ g'oˇ yeˬ teˇ chehˇ mehˉ awˬ laˬ-oˬ yeˬ. Hk'e te leh miˬ hehˉ tcuhˉ laˬ yeˬ awˬ yiˇ ve, paw sha yehˬ lo caˇ tuˬ g'a caˇ law tcuhˉ yaw leh hk'e te leh, k'ai tiˉ heˆ liˇ ve maˇ caˇ pa taw, a ciˉ kuˉ yeˬ hpaˇ hk'aˇ nawˬ k'ai leh k'ai yeˬ heˆ leh naˉ lo k'ai meh. Hk'e k'oˆ ce oˇ ve hpaˇ, a htoꞈ te leh ngaˬ nyi hehˉ la shiˍ shiˍ chehˇ laˬ va ce. Hk'e te teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ, ngaˬ hehˉ miˬ shiˍ kanˉ yaˇ g'a hpuˇ yaˇ pa taw ngaˬ hehˉ caˍ tuˬ nawˬ, ngaˬ hehˉ caˍ shiˍ shiˍ yaˇ ha k'oˆ ce hk'e te, g'oꞈ hpaˇ kuˉ yeˬ mehˉ haw leh taˇ naˬ yaˇ viˉ naˬ mawˬ, ngaˬ viˉ yehˬ naˉ mvuhˇ maˬ ve teˇ hpaˍ kehˬ yehˬ jaˇ pa taw naˬ ve tcuhˉ hk'aˬ ve leh te leh tcuhˉ caˇ hk'aˬ ve leh te leh shiˍ la yaw va ce. Leh dawˇ law kiˬ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ. A ciˉ hehˉ dawˇ yaw caˇ tuˬ taw tuˬ hk'a pehꞈ g'a caˇ law dawˇ yeˬ. Naˬ lo yawˇ ve yehˬ naˉ ve pehˉ yaˇ hk'aw lo mawˇ tcuhˉ caˇ hk'aˬ ve tuˬ a shiˍ ve la yeˬ ce leh, hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi, chi ve dawˇ nawˬ gaˇ yeˬ yaˇ nyi liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˬ, G'uiˬsha leh a nyi a tawˇ g'uˇ laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kuˉ yaˇ a nyi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceh maˇ leh, a nyi na g'a te leh awˬ ceh maˇ hpehꞈ chehˇ yeˬ htaꞈ na mehˉ ve, teˇ kaˇ dawˇ laˬ leh teˇ kaˇ, shu G'uiˬsha teˇ kaˇ kuˉ laˬ yaˇ nyi teˇ kaˇ oˇ hk'e te leh dawˇ leh kuˉ chehˇ leh naˬ chi ve htaꞈ dawˇ nawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, tawˇ geh a ciˉ mawˬ leh bon lawˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ laˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh nawˬ geh lo bon g'a lawˬ laˬ haˉ sheˍ. Chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo k'ai kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'a caˇ kehˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ sha miˬ sha tawˇ g'aˇ pehꞈ g'awˇ yaˇ pa taw, nawˬ liˇ ngaˬ hui haꞈ kaꞈ leh g'awˇ yuˇ sheh k'ai leh shiˍ k'ai sheh k'ai yehˇ pa taw leh, bon yehˬ lo g'a kawˆ g'a miˬ sheˍ nawˬ ve awˬ bon a ciˉ mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e liˇ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ kehˬ awˬ hk'aw lo k'ai kehˬ awˬ hk'aw lo te sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ lo maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh teˇ hpaˍ liˇ te sheˍ liˇ cawˬ chehˇ naˍ, dawˇ liˇ cawˬ chehˇ naˍ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui ve te yaꞈ kiˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nawˬ hpehˇ hk'aˬ leh, daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ leh, yaˇ nyi bon lawˬ sheˍ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ heˍ gaˇ yeˬ kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ nawˬ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a loˍ cawˇ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˬ g'a tuˬ nawˬ a ceh ha shaˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga sheˍ. Na yuˬ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'a nehˉ na yuˬ henˇ yuˬ leh nawˬ bon a shaꞈ te g'a tuˬ liˇ nawˬ chehˇ leh ga sheˍ. Leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ maˇ chiˇ maˇ baˬ sheˍ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ha shaˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh sheˍ, awˬ bon liꞈ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Leh ngaˬ hui liˇ nawˬ ha sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ chi taˇ chi aꞈ chi taˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ a htoꞈ teˇ cehˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ liˇ ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ haˉ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai hpehꞈ tuˬ nawˬ chehˇ leh ga sheˍ. Yaˇ nyi bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˬ htaˇ, daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ a hpu shiˍ kehˬ sheh k'ai leh, g'a kuˉ yeˬ htaˇ lo liˇ maˇ k'oˆ, na sheˍ chaw htaˇ lo liˇ maˇ k'oˆ, hk'a nehˉ te k'ai g'a tuˬ, g'awˇ yuˬ leh sheh k'ai tuˬ, daꞈ sheˍ cuˇ yeˬ peꞈ yaꞈ tawˇ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ. Aˍmenˍ. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˉ laiˉ piˇ laˬ piˇ yeˬ yaˇ, ngawˉ k'ai ngawˉ. Awˉ laiˉ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ a nyi g'awˬ leh, dawˇ ngawˬ tuˬ awˉ laiˉ chi ve te laˬ piˇ yeˬ yaˇ. Hk'e mehˉ hpaˇ ve hkawˇ k'awꞈ kehˬ gaˇ yaw hk'e liˇ, yawˇ a nyi a mvuhˇ teˇ nyi ve a shu le saˍ laˍ liˇ puiˉ kawehˇ te leh corporation maˇ te le awˬ kaˍ laˇ e. Hk'aˬ hpeˇ teˇ kaˇ yeˬ chaw yaˇ ve mvuhˇ lawˬ lawˬ le cawˬ lawˬ ve leh a nyi awˬ hk'e te a yaˇ shawˍ. Kaꞈ maˇ kaꞈ kaꞈ maˇ te le hk'e liˇ teˇ g'aˇ lawˬ. Hk'aˬ hpeˇ teˇ tehꞈ naˉ leh chi teˇ hpaˍ cawˬ bawˬ haw a nyi awˬ moˍ hk'aw lo leh, teˇ g'aˇ mehˆ teˇ g'aˇ laˬ heˆ g'a. Number one teˇ maˇ k'oˆ ve, how to hear God's word g'uiˇ laˬ yaw leh, chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˬ leh a ciˉ explanation te tuˬ loˍ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hkawehˇ te leh kaˇ g'a tuˬ, hkawehˇ te leh kaˇ hpehꞈ tuˬ htaꞈ g'uiˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. Chi ve teˇ maˇ Chi ve maˇ k'ai sheˍ htaˇ awˬ lawn example teˇ hpaˍ ceh tehꞈ maˍ laˇ. A nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kiˇ leh chaw yaˇ paw-e teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ laˇ mvuhˇ laˇ tuˬ loˍ ce yaˇ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ liˇ grow te tuˬ leh, physical hpawˇ liˇ yeˬ laˇ mvuhˇ laˇ tuˬ hk'e te, co ha hpawˇ lo liˇ spiritual hpawˇ liˇ yeˬ laˇ mvuhˇ laˇ tuˬ loˍ ce yaˇ mehˍ. Nyiˇ ceuˬ chi ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh chi ve nyi g'a leh g'a yeˬ g'a mvuh laˇ heˆ yaˇ-oˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ heˆ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tehꞈ laˬ heˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi g'a caˇ heˆ yaˇ-oˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ caˇ leh yeˬ la tuˬ liˇ oˇ ve g'a caˇ heˆ yaˇ-oˬ hk'e te ve, co ha hpawˇ yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ liˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ caˇ leh hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve, nawˬ co ha hpawˇ lo yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ chi ve htaꞈ g'a te ce yaˇ-oˬ. Nyi hpawˇ awˬ hk'aˬ nehˉ tawˇ ka tawˇ ka g'a te yeˬ laˇ-oˬ ce mehˍ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˇ Hk'e, nyiˇ maˇ teˇ maˇ, a nyi ve suhˉ cehˬ teˇ maˇ a nyi na lo a nyi kuˬ hk'aw hk'a laˬ yeˬ chi ve teˇ hpaˍ, suhˉ teˇ caꞈ le leh awˬ chawˇ nu maˇ k'oˆ, a htoꞈ le a gaˇ ve leh hk'aw shaˍ liˇ maˇ k'oˆ, leh leh vaˬ hk'a laˬ yeˬ na ve liˇ nawˬ yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ, yeˬ laˇ mvuh laˇ leh awˬ shiˍ awˬ caꞈ nawˇ leh daˇ la tuˬ chi ve a nawˬ dawˇ law yehˬ pa taw leh hk'a laˬ ce yaˇ-oˬ ce leh hk'e ve hu ve hk'a hk'a shuˍ na, a nyi liˇ uˉ hkeh hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. A nyi te ce awˬ hk'aw lo, a nyi te ce kanˉ leh leh hk'aw awˬ hk'aw lo, yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ chi ve teˇ maˇ awˬ piˇ teˇ maˇ lehˬ naˍ to na heˆ yaˇ mehˍ. Kaˇ tuˬ te heˆ yaˇ-oˬ. Kaˇ tuˬ chi ve kaˇ laˬ piˇ ve, yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ a nyi te k'ai tuˬ success te tuˬ oˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a te ce yaˇ-oˬ ce. Liꞈ hpu hk'aw uˉ hkeh kuˉ laˇ ce yaˇ-oˬ. Chaw yaˇ henˇ yuˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uˉ hkeh kuˉ laˇ piˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e ve a nyi yeˬ laˇ mvuh laˇ tuˬ te tuˬ haꞈ yaˇ nyi a nyi dawˇ nawˬ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Leh chi teˇ htaiˇ chi teˇ hpaˍ haꞈ teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaiˇ a nyi dawˇ nawˬ k'ai te yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ ke hk'a hpehꞈ vaˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. How to hear God's word. Leh naˍ piˍ teˇ maˇ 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 hawˉ kuˉ laˇ ce, faith comes from hearing the word of God. Romans 10:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ce. Yuˬ-a tuˬ awˬ piˇ naˍ pon awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ce yaˇ-oˬ. Naˍ pon awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te piˇ awˬ htaˇ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ-a tuˬ a nyi awˬ hk'aw lo geh-a ce yaˇ-oˬ. Hk'aˬ lo a nyi chi ve haꞈ kaˇ hpehꞈ ce le. Maˇ hawˉ kuˉ laˇ ce leh, Bible on tape, shu kuˉ kiˇ laˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu awˬ kiˇ laˬ teˇ hpaˍ, hk'e te maˇ ve awˬ nawˉ teˇ maˇ church service and studies, a nyi g'awˬ e teˇ hpaˍ leh a nyi liꞈ hpu henˇ kiˇ chaw teˇ hpaˍ, awˬ nawˉ teˇ maˇ sermon on tapes, leh shu tape awˬ hk'aw lo kuˉ kiˇ laˬ teˇ hpaˍ, radio leh TV leh teachers teˇ hpaˍ, hk'aˬ lo kaˇ hpehꞈ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaˇ nyi a nyi oˇ ve, maˇ ve teˇ hpaˍ resource maˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ awˬ ceuˬ maˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaˇ hpehꞈ haw ce. Hk'e liˇ maˇ mawˬ kuˉ laˇ ce problem nawˬ ve baˆ haˍ teˇ ceuˬ mawˬ. We forget 95% of what we hear after 72 hours. Kuˉ gaˇ yoˬ yaˇ nyi, nawˬ teˇ chi la maˇ te leh hk'e, ngaˬ naˉ lo ve shu maˍ chehˇ ce kuˉ chehˇ ce shaw tawˇ yuˬ a shaw na yuˬ a, a mawˬ teˇ nyi ve ngaˬ te tuˬ dawˇ laˬ ce, 72 hours gaˇ ve yaˇ nyi nawˬ na chehˇ ce, 95% ve nyi ma shaw miˬ la ce 5% leh hpehꞈ ce nawˬ dawˇ nawˇ ce. Hk'e liˇ ngaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, yaˇ yaˇ, a mvuhˇ teˇ nyi naˉ hk'e k'oˆ yaˇ awˬ dawˇ nawˇ haw, yawˇ naˉ hpaˇ naˉ hk'e k'oˆ paˇ yaˇ, teˇ g'aˇ k'oˆ paˇ naˉ hk'e k'oˆ yaˇ oˇ yaˇ. Hk'e te pa taw leh yaˇ nyi chi ve step by step nawˬ te tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a nyi a maˍ laˬ ce chi ve hk'aˇ nawˬ g'a te ve, nawˬ ve awˬ to awˬ lehˬ, spiritual hpawˇ liˇ leh physical hpawˇ liˇ grow te tuˬ awˬ hk'aˇ, liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ tawn teˇ hpaˍ a ca leh bvuhꞈ laˬ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw, na chehˇ leh taˇ te, na leh te tuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo hk'a neh dawˇ ngaw laˬ leh, maˇ hawˉ lo k'oˆ ce how to improve your hearing. A nyi kaˇ ce a hk'e te leh gu hpehꞈ tuˬ le, leh hk'e te leh gu hpehꞈ tuˬ le kaˇ yaw ce teˇ hpaˍ htaꞈ Number one, nawˬ teꞈ cawˇ yeˬ, be ready and eager to hear God. Eager, eager g'aˇ nyi ma ve, nyi ma te gaˇ sheˍ cawˬ ve yoˬ. Leh hpehˇ gaˇ sheˍ cawˬ ve nyi ma, hk'a nehˉ na gaˇ sheˍ nyi ma, oˇ peꞈ oˇ hk'e te leh nawˬ hk'aw lo hk'e te leh, nyi ma oˇ hk'e te leh cawˬ ve sheˍ. Leh shu kuˉ chehˇ yaˇ hk'a nehˉ na gaˇ cawˬ ce cawˬ ve sheˍ. Kuˉ yaˇ shaˉ cehˬ na sheˍ leh, kuˉ yaˇ maˇ na teꞈ yanˇ htaˇ, a nyi hk'aˇ k'awꞈ nawˬ dawˇ ve, a nyi ve cawˇ yaw dawˇ yaw, shu bon maˍ paˇ ve yaˇ nyi awˬ lehˬ, liꞈ hpu g'aw sheˍ awˉ lawn maˍ hu mehˍ leh k'oˆ ve nawˬ hk'e dawˇ chehˇ le. Liꞈ hpu naˉ ve a shiˍ chehˇ ha leh kuˉ, a gaˇ ve ha kuˉ piˇ ve ha k'oˆ ve ha, htu g'a gaˇ ve g'a k'oˆ ve chehˇ. Nawˬ ve nyi ma oˇ hk'e taˍ ve nawˬ hk'aw lo eager hk'a nehˉ henˇ gaˇ sheˍ g'a gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ hpu g'a yaw lawˬ le ngaˬ shiˍ chehˇ hk'e le shu ve hkawehˇ tawꞈ naˍ leh hk'a nehˉ na g'awˇ shaˍ. Nawˬ oˇ hk'e te leh hk'a nehˉ g'a dawˇ nawˬ lawˬ hk'e te, nawˬ shu ve good point teˇ hpaˍ cawˬ ve g'a bvuhˆ ke lawˬ. Hk'e te ve nawˬ ve lehˬ maˇ ve yuˬ ke ve a mawˬ nyi ma hpehꞈ ve lawˬ. Teˇ pawˆ teˇ kaˇ na ve shehˉ ma hpehꞈ ve lawˬ. Chi pa taw leh awˬ piˇ maˇ taˍ leh ha lehˬ hpu hkawˇ na tuˬ ve, yaˇ nyi a htoꞈ k'oˆ tuˬ naˍ, a htoꞈ caˉ daꞈ tuˬ naˍ, ngaˬ ve a shaꞈ hkawˇ te caˉ daꞈ tuˬ naˍ, chi ve haꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ cawˬ ve ce. Laˇ leh hk'e bon yehˬ lo ca laˇ leh hk'e ca miˬ shu yeˬ maˇ hpehꞈ tuˬ leh, laˇ leh hk'e a shu awˬ chawˇ paˇ leh ca mawˬ daꞈ laˬ leh k'oˆ leh maˇ g'a henˇ henˇ maˇ g'a leh, a kuˉ maˇ g'a tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ piˇ taˍ sheˍ htaˇ, a nyi ve nyi ma chi ve haꞈ te gaˇ sheˍ awˬ piˇ g'a cawˬ lawˬ ce. Awˬ lawn ceh hk'aw lo hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi ca dawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ ca g'uˇ yaw lehˬ maˇ cuˇ dawˇ yaw mehˍ. Ca na g'awˇ e lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ e shu chaw mawˇ tawˇ uˉ daꞈ chehˇ yaw hk'aw lo ca k'ai ce, ca te daꞈ chehˇ ce. Ngaˬ ve chi ve htaˇ lehˬ maˇ cuˇ. Ngawˉ laˬ ngawˬ yiˇ ve chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yuˬ maˬ caˇ dawˇ e yaw lehˬ, yiˇ ve kuˉ ngawˬ. Nawˬ naˬ ve shu ve teˇ hpaˍ liˇ chehˇ k'o chehˇ mehˍ nawˬ kuˉ tuˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ nyi g'aˇ nyi kaˇ kuˉ leh maˇ ca leh le haw hk'e te ve, awˬ piˇ mawˬ, nawˬ tawˇ cawˬ ve ve g'a dawˇ ngawˬ yaw. Ngaˬ chi hk'e kuˉ k'ai ve, shu chi hk'e te kuˉ laˇ ve, a mawˬ naˬ awˬ kaˍ laˬ chehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ tawˇ cawˇ tuˬ naˍ leh hk'e te ve naˬ lo shu teˇ hpaˍ liˇ uˉ daꞈ chehˇ-oˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-oˬ, kanˉ cawˇ lo kaꞈ ca hkawˇ na chehˇ-oˬ, chi teˇ hpaˍ hkawehˇ kuˉ daꞈ chehˇ lawˬ le, naˬ teˇ hpaˍ hkawehˇ kuˉ daꞈ chehˇ lawˬ le, hk'e te teˇ g'aˇ awˬ nyi hk'aw leh hk'aw shu hk'e kuˉ chehˇ lawˬ mehˍ lawˬ. Tawˇ hk'e te leh ca na nyi mehˉ ve, cawˇ jaˇ leh tawˇ leh hk'e taˇ te mehˍ leh, shu shu jaˇ-oˬ mehˍ hk'e te taˇ te ceh maˇ heˆ. Hk'a nehˉ dawˇ ngawˬ, hk'a nehˉ hk'e te piˇ nawˬ htehˇ te cawˇ laˬ, kuˉ cawˇ laˬ, maˇ kuˉ cawˇ laˬ ve dawˇ ngawˬ piˇ nawˬ htehˇ k'ai leh, awˬ miˇ awˬ miˇ oˇ hk'e te ve hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cawˬ shu hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˇ cawˬ leh, hk'a nehˉ tawˇ te daꞈ tuˬ leh, chi pawˆ lehˬ yawˇ dawˇ lehˬ yawˇ ve cawˇ jaˇ ve dawˇ ceh mehˍ. Laˬ, teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ ve chi teˇ pawˆ lehˬ ca maˇ caˇ hu chi pawˆ mehˍ maˇ caˇ ke maˇ cawˬ, chaw laˬ oˇ ce ce. A mawˬ ce leh maˇ lo, tawˇ oˬ leh teˇ g'aˇ teˇ htawˇ te lo geh mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ te cawˇ mehˍ. A ciˉ laˬ ca maˇ caˇ ve yoˬ hpaˇ awˬ ke cawˇ ve ce hk'a nehˉ shu leh yawˇ g'a haˍ caˍ ve ce. Hk'e te shu liˇ gaˬ teˇ yeˬ hpaˇ nawˬ naˉ lo chehˇ chi hk'e maˇ kuˉ-e. Hkuˉ te tcuhˍ la leh chi hk'e te yeˬ g'oˇ leh shu gaˬ teˇ lawˬ ce leh hk'e te pa taw leh, a nyi na sheˍ teˇ ceuˬ haꞈ a yiˇ caˇ-oˬ leh k'oˆ leh kuˉ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te be ready hk'aˬ htaˇ liˇ bon yehˬ lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hpu henˇ yaˇ maˇ k'oˆ, a htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, k'ai ve henˇ tuˬ nyi ma sha ceh a ceh pfuhˇ ve, nyi ma pfuhˇ laˬ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve henˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ liˇ na yuˬ yeˬ henˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ haˍ haw. Leh chi tuˬ yaꞈ teˇ pa taˇ pa taw, a nyi teˇ nyi henˇ chehˇ laˇ awˬ hk'aw chi ve liˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. A nyi hk'a nehˉ nyi ma ma pfuhˇ leh hk'e, yiˇ leh hk'e leh ca na giˇ yaˇ leh ve hkawˇ mvuh hkawˇ neh ve caˇ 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 ve hk'a hk'a shaˍ leh-oˬ. Hk'e te laˬ lehˬ nyi ma hk'a nehˉ pfuhˇ leh na chehˇ, naˉ ve teˇ awˬ hkawˇ mvuh keˬ caˇ oˇ chehˇ awˬ caˇ yeˬ leh, caˇ oˇ chehˇ ve naˉ ve caˇ jaˇ lawˬ oˇ chehˇ yeˬ, caˇ oˇ ve naˉ caˇ daꞈ oˇ chehˇ, nyi ma hk'aw dawˇ ke leh oˇ hk'e te leh nawˬ iˉ k'o nyi ma awˬ hk'aw cawˇ ve ve henˇ sheˍ teˇ htaˇ nawˬ hk'aw lo nyi ma geh to maˇ haˍ-oˬ. Leh oˇ hk'e te leh hk'e, oˇ hk'e te leh peꞈ daꞈ kiˇ cawˇ haw mehˍ. Hk'e miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ liˇ, laˇ naˍ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ a shu kuˉ chehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ bon yehˬ lo maˇ k'ai sheˍ lo liˇ shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon maˍ tuˬ, yaˇ nyi bon a htoꞈ maˍ tuˬ naˍ, ca na ngawˬ gaˇ sheˍ nyi ma teˇ maˇ cawˬ ve bon yehˬ lo k'ai awˬ bon cawˇ yaˇ-oˬ. Leh yaˇ nyi shu a htoꞈ kuˉ tuˬ naˍ, a htoꞈ maˍ tuˬ naˍ, liꞈ hkawˇ a htoꞈ ka chiˇ mvuh tuˬ naˍ, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo tawˇ k'ai ve teˇ maˇ awˬ hk'e sha k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Nyi ma nawˬ teꞈ gaˇ yeˬ cawˬ ve oˇ yeˬ, maˇ liꞈ hpu hpehꞈ la cawˬ mehˍ laˇ. Leh Luˉkaꞈ heˆ heˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, He who has ear to hear, let him hear oˇ laˇ yaˇ-oˬ. Kanˉ tuˬ naˍ hpu cawˇ chi chaw hui hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ leh k'oˆ laˇ ve. Hk'e te hawˉ te leh, James 1:19 awˬ hk'aw lo, neˇ awˬ kaˇ laˇ ve hk'awꞈ neˇ hehˉ cawˇ pa taw neˇ hehˉ kaˇ laˇ ve ngaˬ ngaˬ laˇ oˬ ve a, shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Kuˬ mvuhˇ kuˬ chi taˇ te leh shu yaꞈ chi kawehˇ te hk'aˬ nehˉ na sheˍ hk'e te piˇ nawˬ hteˇ, uˉ hk'e te chehˇ ve nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te, awˬ nuˉ awˬ laˇ ha yuˬ tuˬ maˇ haꞈ-oˬ, awˬ nuˉ awˬ shuˍ k'oˆ a yaꞈ naˍ yuˬ tuˬ a nyi maˇ haꞈ-oˬ leh, number two, deal with attitude that prevent hearing God's word leh chi ve teˇ maˇ g'awˬ a nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ ha tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi hkawˇ te leh, yuˬ ciˇ tuˬ leh prevent te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hkawehˇ g'a te law le ceˇ. Kaˇ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sha tiꞈ taˍ-oˬ leh, nawˬ hui kaˇ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sha tiꞈ taˍ-oˬ. A nyi a htoꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a kaˇ piˇ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ sha tiꞈ hk'aˬ nehˬ yuˇ leh, hk'aˬ nehˬ dawˇ ngawˬ oˇ ce yaˇ leh, hk'e leh oˇ ve taˇ taˍ haˉ oˇ ce yaˇ. Hk'e te shehˉ maˇ teˇ maˇ, confess any sin in your life. Chi ve awˬ hkawˇ te le k'oˆ ve, James 1:12 awˬ hk'aw lo, chaꞈ chiˇ ve leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh nyi ma nuˇ nehˬ te leh haꞈ yoˬ. Leh maˇ daꞈ yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ teˇ hpaˍ nyi hk'ai maˍ piˇ piˇ leh, yuˬ hk'a laˬ haˉ piˇ leh awˬ ceuˬ chi hpaˍ yuˬ k'ai-oˬ ceˇ. Awˬ leh teˇ maˇ, take notes on what you hear. Chaw kuˉ e, Laˇ huˍ nyi, yaꞈ chi kawehˇ te ngaˬ ve awˬ Laˇ huˍ leh meuˬ leh, chi pa taw ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jiˆ tawˆ-e tuˬ, tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Take notes chi teˇ maˇ a ceh a k'o k'awꞈ k'oˆ gaˇ. Nawˬ good student ve, nawˬ awˬ bon teˇ maˇ cawˬ haw, awˬ bon geh yeˬ. Nawˬ awˬ bon maˍ pawˆ leh laˇ suh laˇ jawˇ laˇ ve, na hkuˆ kuˉ chehˇ haw. Nawˬ liˇ naˍ chehˇ haw. Nawˬ naˍ chehˇ na hkuˆ kuˉ yeˬ kuˉ ka chehˇ shiˍ chehˇ haw. Hk'e liˇ sehˉ mehˆ teˇ htuꞈ awˬ ve gaˇ ve yaꞈ chi nawˬ naˍ chehˇ yeˬ. Na hkuˆ kuˉ laˇ shawˍ piˇ yaˇ. Test te yaˇ gaˇ ve, maˍ dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yaˇ. Good student ve yawˇ, nawˬ awˬ bon teˇ maˇ yuˬ tuˬ haw. Leh nawˬ awˬ bon teˇ maˇ yuˬ laˬ leh na hkuˆ kuˉ paˇ bon kiˬ laˬ haw. Bon kiˬ laˬ leh yawˇ ngawˬ ve, ngawˬ piˇ ve, a mawˬ ce laˬ g'a haw. Ce laˬ g'a piˇ ve a nyi test te yaˇ gaˇ ve, te te yaˇ htaˇ dawˇ nawˇ haw. Chi ve a shuˍ daꞈ yaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ k'oˆ tuˬ chehˇ yeˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ awˬ naˍ hpehꞈ yeˬ chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ yeˬ pawˆ g'a leh liꞈ hpu chi nawˬ teˇ g'aˇ yaˇ leh mehˉ awˬ mawˬ shaˍ yeˬ teˇ htaiꞈ chehˇ haw. Aˬ miˇ aˬ hk'aˇ liˇ teˇ pawˆ k'oˆ peꞈ-oˬ. Caˬ piˇ liꞈ hpu chi leh kaꞈ miˇ liꞈ hpu chuˬ shu taˉ ve le cha cha, a yaˇ taˉ ve k'oˆ yeˬ leh yawˇ ve yawˇ ngawˬ yeˬ. Shu ngawˬ shaˍ yeˬ hkeh cawˬ k'oˆ yeˬ. Leh a nyi bon huˉ bon naˍ hpehꞈ yeˬ liꞈ hpu teˇ kaˇ caꞈ k'ai leh kaꞈ miˇ liꞈ chi leh, choˬ lo kaꞈ puˇ hawˇ lo hkawˇ ceh tuˬ maˇ loˍ haw. Oˇ hk'e laˇ shaˉ hk'aw hk'e pawˆ yaw te chehˇ mehˉ haw. A mawˬ ngaˬ bon te law leh dawˇ dawˇ leh hkawˇ ceh naˍ maˇ shiˍ mehˉ ve a mawˬ nawˬ kaꞈ leh k'oˆ leh, teˇ pehˆ liꞈ hpu caꞈ chi leh kaꞈ miˇ liꞈ hpu caꞈ yuˬ ve choˬ lo a puˇ hawˇ lo hkawˇ ceh shiˍ tuˬ yeˬ lawˬ maˇ yuˬ tawˆ e leh, oˇ hk'e te tuˬ maˇ loˍ hk'aˬ nehˬ chi kiˇ leh hk'aˬ nehˬ chi leh hk'aˬ nehˬ hiˉ tuˬ leh chi hk'e te ve, nawˬ ve awˬ hkeh shu mawˬ te yanˇ htaˇ awˬ hkeh cha cha taˉ awˬ mehˍ nawˬ shu awˬ pa loˍ mawˬ yeˬ leh chi k'oˆ maˍ ve peuˬ-oˬ. Hk'e te a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ naˉ te te yanˇ htaˇ bon ha caˉ daꞈ leh, shu kuˉ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu kuˉ paˇ ve hk'oˆ ke tuˬ hk'aˬ htaˇ le, kaˍ laˍ kuˉ teˇ maˇ leh nawˬ bon teˇ maˇ yuˬ sheˍ. Hk'e te leh henˇ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ yaw g'a vaˇ jaˇ-oˬ, take notes chi ve teˇ maˇ a yiˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ liꞈ hpu g'aw yeˬ le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ teˇ hpaˍ shaw g'aw peuˬ-oˬ. Hk'e te laˬ leh Yeˍsuˆ na ve liꞈ hpu hk'aˬ lo le oˇ ve, ha ha kaꞈ naˍ maˇ ve teˇ kaˇ g'a g'aw cawˬ law. Shu g'awˬ maw laˇ-oˬ ceˇ leh, yaˇ-oˬ, g'a mawˇ cawˬ cawˬ yaˇ liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˇ teˇ pawˆ lehˬ, chaw na bon lawˬ ceˇ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ na yaw law leh k'oˆ ve, hk'aˬ nehˬ maˇ loˍ, Maꞈhtehˍ liˇ a taˍ leh, chaw na ve shu awˬ bon shaw lawˇ peuˬ-oˬ. A nyi awˬ liꞈ hpu le ca ma. Oˇ hk'e te maˇ g'a te Yeˍsuˆ na sheˍ ve, gu na sheˍ awˬ lawn caˉ daꞈ ve, gu na sheˍ hpawˇ ke hk'aˬ nehˬ hpawˇ ke laˬ teˇ tawn peuˬ teˇ tawn, nawˬ g'awˬ yaˇ gaˇ ve mawˇ ve g'awˬ leh g'awˬ te yanˇ htaˇ te sha jaˇ haw. Oˇ hk'e te nawˬ yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve te ngawˬ maˇ te le awˬ bon k'oˆ yuˬ sheˍ, bon maˍ sheˍ le nawˬ yawˇ g'a leh bon maˇ g'a le, yawˇ g'a leh bon maˇ g'a haw. Biˇ jaˇ teˇ hpaˍ mehˉ ve, nawˬ dawˇ nawˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi awˬ ha pehˇ yaw lawˬ ve ha pehˇ yeˬ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ve leh oˇ hk'e te k'oˆ ke laˬ le. A moˍ nawˇ kawˇ ngawˉ ve, ha pehˇ yaw lawˬ ha yiˬ g'awˬ cawehˇ ve, shu kuˉ yeˬ ha pehˇ yaw lawˬ ha na g'a ve, hteˇ nuˇ shiˍ teˇ maˬ a yiˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma taˇ mi ve yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve a shu le. Nawˬ hui teˇ maˬ gu yehˇ lo laˇ ve yoˬ leh hk'aˬ nehˉ na leh hk'aˬ nehˉ bawˆ. Nawˬ bawˆ sheˍ leh maˇ heˆ sheˍ, a nyi na chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo, naˉ hk'e k'oˆ naˍ bawˆ tuˬ ha na yuˬ ve le chaˇ chaˇ taˉ-oˬ mehˍ. A nyi ve oˇ nawˬ nehˉ ce ve kanˍ shaˉ caˉ te-oˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ k'oˆ naˍ bawˆ maˇ leh gaˇ ve, ngaˬ bawˆ tuˬ aˬ htoꞈ k'oˆ naˍ leh dawˇ hk'aˬ nehˉ shu na chehˇ le, neˇ ve nawˬ a yiˇ cuˬ chehˇ pa taw leh, hteˇ nuˇ shiˍ teˇ maˬ le hk'aˬ nehˉ te shawˍ, hk'aˬ nehˉ cawˇ ve Oˇ hk'e maˇ heˆ ve yaꞈ chi, kanˉ ca shaˍ piˇ laˬ e le. A ceh chi hk'e te leh naˉ ve a ceh kuˉ mehˍ g'uˇ ve, kuˉ law g'uˇ yaw leh hk'e te ve, a moˍ teˇ pawˆ na ve, hpaˇ naˉ ve maˍ kaˇ ce law nawˬ k'oˆ laˬ leh k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'e k'oˆ teˇ pawˆ lehˬ hpaˍ yaˇ te tuˬ hpaˍ yaˇ te g'awˇ ve mehˉ leh te g'awˇ ve, a nyi hk'e te hk'aˬ htaˇ le hk'e te tuˬ te ve, a nyi a shu maˇ yuˬ g'a-oˬ mehˍ. Oˇ hk'e hk'e te hk'aˬ nehˉ bawˆ ke laˬ. A ceh a naˉ lo, ngaˬ mvuhˇ ma mawˇ ve, a ceh kuˉ mehˍ leh k'oˆ ve, maˇ ve important nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bawˆ ke laˬ. Dawˇ mvuhˇ ma mawˇ ve ngaˬ chi hk'e kuˉ cawˬ leh k'oˆ leh hk'e te, oˇ hk'e te laˬ ve nawˬ kuˉ piˇ ve, nawˬ ve te sheˍ awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo leh hk'e te hteˇ nuˇ suh awˬ hk'aw lo liꞈ hpu awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh k'oˆ ve, a ciˉ, a nyi g'a g'aw piˇ yaw leh, chi pa taw ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jiˆ tawˆ e tuˬ, tawˇ uˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Number 5, act on what you hear. Leh maˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Taˍ ve yuˬ leh te ve chaw, mehˉ lo teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ liꞈ chehˇ law. Biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kaˇ leh leuˉ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi ve awˬ liˇ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ yaw mehˍ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ kaˬ le a nyi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kiˬ hk'a pehꞈ maˇ cawˬ haw. Leh hk'e, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'e kaˇ sheˍ leh, kaˇ sheˍ leh te sheˍ awˬ maˇ cawˬ, kaˇ sheˍ leh, shu kawˆ paˆ daꞈ haw hk'e te la leh te yaˇ hk'e maˇ te leh shu kawˆ paˆ daꞈ haw leh leh dawˇ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi a ve a sha awˬ hk'aw lo iˍ la mvuh la maˇ g'a haw mehˍ. A nyi ve spiritual hpawˇ lo iˍ la mvuh la liˇ maˇ g'a haw. Liꞈ hpu g'awˬ leh k'oˆ ve, liꞈ hpu g'awˬ chi, liꞈ hpu g'awˬ sheˍ daꞈ haw ve yaw leh, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te teˇ pawˆ le liꞈ hpu maˇ g'awˬ. Teˇ pawˆ yaꞈ chi ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, hteˇ nuˇ te ceˇ, hteˇ nuˇ daꞈ haw, hk'e liˇ teˇ pawˆ le hteˇ nuˇ maˇ te. Kaˉ laˬ lehˬ maˇ te heˆ chi ve liˇ, a naˍ teˇ maˇ mehˍ a nyi awˬ hk'aw lo iˍ la tuˬ, a naˍ chi ve tiˉ laˬ yaꞈ pa taw leh, a nyi ve awˬ to chi ve iˍ la tuˬ haꞈ yaˇ hk'a hk'a shuˍ, nawˬ ve spiritual hpawˇ lo liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ haꞈ iˍ la mvuh la tuˬ chi ve haꞈ htawnˍ ciˇ chehˇ yaw leh prevention te yaˇ hk'e pa taw leh a nyi kaˉ leh chi ve te tuˬ leh, awˬ ceuˬ maˇ hk'a nehˉ iˍ la mvuh la tuˬ te leh k'ai tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ ve, a ciˉ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kuˉ laˬ yaˇ hk'a hk'a shuˍ, ngaˬ ve chi ve yaꞈ tuˬ ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ ve, shiˍ shehˍ hpaˇ nehˉ mawˇ geh k'ai yaw. Nehˉ mawˇ-oˬ, ngaˬ ve lehˬ awˬ to chi ve iˍ tuˬ hkawehˇ g'a te law le, leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ hkawehˇ g'a te law le, vaˇ shaˍ hkeh maˇ taˍ caˇ oˇ ve yaw. G'aˇ shaˍ hkeh maˇ taˍ caˇ, nuˇ shaˍ hkeh maˇ taˍ caˇ, a g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ oˇ ve yaw. Leh awˬ shaˍ daꞈ ve tuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ suhˍ daꞈ ve tuˬ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e te hk'e te ve k'oˆ leh meh htaꞈ kuˉ yaˇ maˇ g'awˇ miˇ te leh, a g'awˇ hk'a nehˉ hk'a leh caˇ ve leh, hk'e te leh oˇ hk'e te ve, shu kuˉ yaˇ hk'a hk'a shuˍ a nyi ve awˬ to chi ve yaꞈ leh awˬ shaˍ liˇ daꞈ leh, hehnˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te leh oˇ hk'e te leh g'a yaw. Ngaˬ ve suhˉ ceh teˇ maˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, ngaˬ ve yehˬ naˆ awˬ hk'aˬ laˬ yeˬ kaˉ teˇ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ ve, hk'e a teh laˬ ve, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'e a nuˇ nuˇ ve shiˍ leh leh awˬ g'aˇ maˇ caweh leh awˬ shiˍ liˇ nawˇ ve, nawˬ cawˇ liˇ awˬ shiˍ nyi a cuˇ leh leh leh, awˬ yaꞈ maˇ caweh leh cuˇ shaˍ maˇ caweh caweh leh hk'e te g'a shaˍ caˇ lawˬ. Hk'e liˇ ngaˬ Maˇ ve agriculture department lo g'a k'ai lawˬ. Hkawehˇ g'a te lawˬ le, ngaˬ viˉ chi shiˍ chi ve teˇ maˇ maˇ iˍ le. Ngaˬ a kaˉ liˇ hpfuhˍ chehˇ yeˬ leh, ngaˬ te geh te te chehˇ yeˬ, yawˇ k'oˆ yeˬ, a, nawˬ ve peuˬ e teˇ ceuˬ loˍ yaꞈ lawˬ leh, hk'e miˬ k'o nawˬ ve chi hk'aw ke ve daꞈ lawˬ k'oˆ ve, hk'e miˬ k'o yuˬ ve kiˬ ve ve awˬ ceuˬ yaꞈ chaw shiˍ tuˬ te yeˬ, awˬ nawˬ tcuhˉ g'a te g'a daꞈ leh oˇ hk'e te leh awˬ shiˍ nawˬ te htaˇ le hk'aˬ ne, loꞈ e leh k'awꞈ e leh hk'aˬ ne te leh awˬ g'uiˬ leh juˇ shiˍ teˇ g'aˇ maˇ yeˬ, caˇ g'a meh yeˬ oˇ hk'e te leh a nyi hiˉ ve yeˬ oˇ hk'e te leh hpehꞈ sheˍ sheˍ. Hk'e te ngaˬ te, shu hiˉ kiˇ jaw kiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai leh, shu kuˉ yehˬ pa taw hteˇ nuˇ te teˇ hpaˍ, yaˇ nyi a nyi ngaˬ hteˇ shiˍ te ve ngaˬ hk'aˬ htaˇ le e naˬ ve maˇ g'a leh, chi shehˍ leh haꞈ yuˬ leh tehˉ maˍ yaw yaˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, chi ve dawˇ ngaw chi te hk'a hk'a suhˍ. Hk'e te yaˇ nyi kuˉ chehˇ ve leh shu piˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ, neˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ ceh maˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ yeˬ leh chi ve awˬ moˍ te chi ve laꞈ mawˬ la tuˬ hpehꞈ gaˇ laˬ, hpehꞈ gaˇ ve e leh, naˬ oˇ ve paw htaˇ leh cuˇ leh bon yehˬ te a leh dawˇ chehˇ ne haꞈ, oˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw cawˬ chehˇ ve, yaꞈ chi nawˬ ve suhˉ ceh teˇ maˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo a naˬ keˬ leh peuˬ e maˇ g'a caˇ yaˇ shuˍ shehˇ yaˇ mehˍ. Iˍ la maˇ g'a te g'aˇ leh ve, ngaˬ leh te g'a ce ve, te leh iˍ g'a ce ve, miˬ guiˬ chi hk'aw lo bon yehˬ shawˍ teꞈ hpuˇ ve ngaˬ ve nyi ma cawˬ jaˇ a. Awˬ hk'e taˇ pa taˇ meh bon yehˬ leh hpehˇ ve oˬ, laˇ mvuhˇ miˬ liˇ meh htaꞈ liˇ k'uˉ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve te tuˬ hk'e liˇ te maˇ g'a te g'aˇ leh pa taw, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ shaˍ maˇ cawˬ leh hiˉ hiˉ ve bon lawˬ yeˬ liˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ ve liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve hpehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw yawˇ g'a leh ha loˍ yaw, cuˇ caˇ tuˬ loˍ yaw, yawˇ g'a leh bon maˍ maˍ g'a tuˬ loˍ haw, yawˇ g'a leh hpu taˇ shaˉ ceh ke tuˬ loˍ haw, teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ loˍ haw, chaw teˇ g'aˇ leh a, oˇ hk'e te leh nawˬ leh g'a vaˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve law mehˍ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi ngaˬ hpuˇ yeˬ a meh leh ngaˬ nyi awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ yeˬ g'awˬ, ngaˬ liꞈ hpu ca piˇ leh chi hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ yeˬ g'awˬ, naˬ lo ngaˬ ve g'awˇ miˬ awˬ hk'aw lo suhˉ ceh hk'a laˬ teˇ maˇ haꞈ nawˬ hui teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ hk'a nehˬ maˇ cawˬ leh, awˬ shiˍ hk'a nehˬ nawˇ cawˇ e maˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw leh awˬ shiˍ chi ve nawˇ a to cuˇ caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, lehˬ k'oˆ yaw ce yaˇ taw yaw ce teˇ hpaˍ a nyi a gaˬ maˇ g'a teh laˬ haˉ loˬ gaˇ ve yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve lehˬ, taˍ yehˇ chi ve a shu liˇ hk'a nehˬ hpiˇ tehˉ te, a shu liˇ hk'a nehˬ g'awˬ hk'a nehˬ oˇ hk'e te leh te chehˇ ve maˇ yehˬ maˇ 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 te awˬ shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ geh ve G'uiˬsha k'oˆ yeˬ, chaw hk'e maˇ hpuˇ chehˇ yaw kaˬ lo yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ chehˇ awˬ ce. Teˇ g'aˇ leh ve te maˇ g'a yeˬ leh, a miˬ ceh liˇ suhˉ ceh teˇ maˇ leh maˇ hehnˇ oˇ yeˬ chaw mawˇ kuˉ maˍ chehˇ yaw. Teˇ g'aˇ leh ve awˬ g'aˇ hk'a nehˬ maˇ cawˬ oˇ yeˬ yaw hk'e liˇ shehˍ g'aˇ chiˇ ve suhˉ htehꞈ nuˬ yaˇ maˇ g'awˇ taˍ laˬ law law liˇ juˇ haˉ ve ve law leh, hk'e te ve uˇ ve ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ tawˇ na shiˍ yaw kuˬ kuˉ yaˇ piˇ ve maˇ ve leh, chi teˇ hpaˍ haꞈ henˇ yuˬ ce. Teˇ hpaˍ awˬ nehˬ te laˬ leh, awˬ nehˬ te laˬ leh, hk'a nehˬ awˬ ti nuˬ chi hk'e liˇ hk'a nehˬ chi leh hk'a giˇ giˇ te tuˬ law law mehˍ. Chi teˇ hpaˍ hk'e te, teˇ pehˍ awˬ htaˇ lo liˇ ciˇ tuˬ law law mehˍ teˇ hpaˍ, ve awˬ maˇ shiˍ ve. Ngaˬ hk'e te leh naˬ ve teˇ kaꞈ awˬ yawˇ tawˇ dawˇ ma hteh, hk'e te leh hk'a nehˬ kaꞈ henˇ tuˬ pa taw, hpaˇ ngaˬ g'awˇ yeˬ yawˇ liˇ laˬ leh awˬ htaˇ lo gaˇ chehˇ ve yoˬ. Mawˬ chehˇ yaˇ pa taw g'aˇ cawˬ chehˇ hk'aw lo leh, laˬ chehˇ la taw yawˇ liˇ henˇ chehˇ la teˇ shaˍ shehˍ kaꞈ, oˇ hk'e te yawˇ mehˍ chaw yeˬ. Hk'e te pa taw nyi ma teˇ ceuˬ htawꞈ la yeˬ ma teˇ g'aˇ yeˬ taˇ cawˬ ve, henˇ kiˇ cawˬ kiˇ ve cuˇ caˇ leh g'a te law a ceh k'ai kiˇ cawˬ ve, cuˇ caˇ leh a ceh g'a te law. A nyi viˉ a lawˬ leh te leh, leh ve k'ai gaˇ ve k'ai, maˇ k'ai gaˇ maˇ k'ai chi ve ngaˬ ve mehˉ law na ve ngaˬ ve mehˉ law dawˇ chehˇ ve, a naˬ nehˬ teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw lo geh laˬ ve chi ve maˇ yuˬ hk'a pa taw nawˬ hk'aw lo la mawˬ la maˇ g'a sheˍ aˬ. Leh chaw bawˬ maˇ jaˇ ve baˆ haˍ cawˇ maˇ jaˇ ve liˇ yaˇ oˬ. Maˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ maˇ sheˍ liˇ yaˇ oˬ. Hk'e te maˇ jaˇ leh baˆ haˍ cawˇ jaˇ pa taw te maˇ g'a liˇ cawˇ yaˇ oˬ. Leh hk'e te cawˇ daꞈ, cawˇ daꞈ, hawˍ daꞈ leh ha daꞈ pehˇ daꞈ leh hk'a nehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ cawˇ ve chaw a meh hk'e a nyi hk'e taw gaˇ ve te maˇ g'a maˇ te aˬ mehˍ. Kaˇ laˇ bon yehˬ taˍ yeˬ liˇ chi hk'e taw leh awˬ piˇ maˇ ve, bon yehˬ hk'aˬ ve teˇ maˇ liˇ ca na ngawˬ. Bon yehˬ chi saˍ laˍ hkawˇ te taˍ la ve, ngaˬ heh 50 people taˍ yoˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi g'aˇ leh hkawˇ chi suhˍ chi g'aˇ shehˉ chi g'aˇ taˍ yoˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ leh awˬ paˇ awˬ paˇ la leh bon yehˬ yuˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ aˬ mehˍ. Nyi ma cawˇ daꞈ leh hk'a nehˬ dawˇ hk'aˇ hk'a nehˬ yuˬ leh, yuˬ hk'aˇ hawˍ daꞈ leh, yuˬ tcuhˉ hk'a nehˬ hk'a hk'a suhˍ te yehˇ yehˇ pa taw leh te g'a sheˍ. Hk'e ve ngaˬ yuˬ yaˇ a meh a nyi liˇ leh a meh ngaˬ kuˉ chehˇ te leh, nyi ma teˇ hpaˍ kawˉ sheˍ chi teˇ hpaˍ liˇ kawˉ tuˬ maˇ cawˬ. A htoꞈ te leh chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaw tawˇ yaw tuˬ a kawˉ chehˇ le g'oˇ ve chaw suh teˇ g'aˇ taˍ laˬ yehˬ haꞈ kawˉ chehˇ yehˬ hk'aˬ hk'a suhˍ leh aˬ. Chaw suh taˍ laˬ yehˬ kawˉ chehˇ yehˬ dawˇ mawˇ ve geh zuh tuˬ cawˬ jaˇ haw. Choˬ kaˇ k'o nawˬ dawˇ maˇ tawˉ leh suh leh yehˬ leh, zuh chehˇ yehˬ awˬ yeˬ kawˉ chehˇ yehˬ teˇ chaw liˇ te maˇ g'a caˇ liˇ caˇ maˇ g'a te chehˇ yehˬ awˬ, chaw yaˇ kawˉ yehˬ ve liˇ hk'a nehˬ dawˇ mawˇ geh zuh tuˬ cawˬ jaˇ haw. Lehˬ kawˉ tuˬ cawˬ haw laˬ. Aˬ htoꞈ te leh Kaˇlaˇ k'oˆ te leh a nyi haꞈ dawˇ hkawˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ maˇ hkawˇ cawˇ le leh chaw suhˍ teˇ hpaˍ hkawˇ cawˇ le. Yaꞈ nyi a nyi teꞈ tuˬ kaꞈ teˇ hpaˍ liˇ oˇ hk'e te leh g'a cuˇ caˇ law mehˍ. Leh kawˇ yaw ce teˇ hpaˍ liˇ cawˇ sheˍ yaˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaˇ tawˍ yaw ce teˇ hpaˍ liˇ cawˇ sheˍ yaˇ, hpehꞈ bawˇ yaw ce teˇ hpaˍ liˇ cawˇ sheˍ yaˇ hk'e le oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ maˇ g'aˇ ve kanˉ yeˬ la mvuh la tuˬ te maˇ g'a haw. Yaꞈ nyi a nyi awˬ g'aˇ yuˬ kaˇ ce g'aw teˇ hpaˍ yaꞈ chi k'oˆ te leh, G'uiˬsha liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, hpawˇ daꞈ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpu kanˉ te kuiˬ lo nyi ma hpawˇ sheˍ, nyi ma cawˇ ve lehˬ, hk'e te ve, nyi ma teˇ maˇ henˇ gaˇ yeˬ g'aw. A nyi hk'aˬ kaˉ yeˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ daꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, a htoꞈ hk'aw leh gaˇ ve, awˬ hpu hk'aw leh gaˇ ve, nawˬ ve iPad hk'aw le, iPod hk'aw le hk'e naˉ ve note te laˬ. Cawˬ haw telephone hk'aw le naˉ note te kiˬ, mvuhˇ ve hpu kiˬ laˬ leh note hk'a neh take te. Hk'e te yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve a nyi kaˇ laˬ te leh hk'a neh tawˇ geh henˇ k'ai cawˬ k'ai leh te a ve lehˬ, chi pawˆ ngaˬ a meh te ni, nehˬ heh k'oˆ e leh bon lawˬ, bon lawˬ mehˍ. Hpehˇ shiˍ lo kaꞈ yaˇ geh oˇ yeˬ ngaˬ kaꞈ yeˬ kaˇ laˇ naˇ g'aˇ chehˇ chehˇ lawˬ. Hpehˇ nuˇ hk'aw lo miˬ yeˬ leh chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ na yeˬ a lo maˇ na maˇ cuˇ mehˍ. Shehˍ mvuhˇ jaˇ heˆ yawˇ chi ve tanˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tanˬ yuˬ leh a kanˉ hkanˍ tuˬ yehˬ taˍ leh teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ g'a leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ na e leh nawˬ mvuhˇ maˬ teˇ hpaˍ liˇ nyi ma hpawˇ chehˇ laˬ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ bon kanˉ shiˍ kanˉ te nyi ma hpawˇ chehˇ laˬ. Nawˬ lehˬ neˇ haˍ oˇ ce yaˇ mehˍ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ maˍ ve ce. Hk'e te heˆ leh, awˬ miˇ lehˬ k'ai leh, a laˇ shehˍ mvuhˇ k'ai leh teˇ meh yawˇ k'oˆ ve shaˉ laˬ leh k'oˆ hk'e te, hteˇ meh neˇ hk'e taw yaˇ hehˉ pehˍ leh k'oˆ daˇ ngawˬ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hehˉ na leh tawˍ k'ai yaˇ maˇ ve heˆ yeˬ. Shiˍ hawˉ shiˍ maˇ shiˍ maˇ shiˍ hk'e leh hk'e bon lawˬ leh heˆ yeˬ yaˇ. Hk'e te meh a leh k'oˆ teˇ htawˇ k'ai meh, hteˇ meh neˇ hk'e taw k'ai meh k'awꞈ k'aw la oˇ leh yeˬ meh yeˬ. Nawˬ ve hiˉ shuˍ teˇ hpaˍ chehˇ ngawˬ leh nawˬ ve maˇ ve Bible teˇ hpaˍ na yehˬ ngawˬ yeˬ nawˬ ve, maˇ ve pastor te tuˬ ve teˇ g'aˇ lo hk'e te hehˉ a hpu te meh nawˬ ha baˆ pehˍ law leh k'oˆ leh henˇ piˇ yeˬ, piˇ henˇ piˇ pa taw pehˍ law leh k'oˆ hk'e te g'aˇ ve yeˬ yaˇ. A miˇ neˇ hpu g'a lawˬ e leh, ve chi ve saˍ laˍ te tuˬ baˆ henˇ yeˬ henˇ yeˬ oˇ yaˇ miˇ lawˬ k'oˆ lo jaˇ yeˬ, g'aˇ ve oˬ. Hk'e liˇ yawˇ k'oˆ yaˇ mawˬ October 19 k'ai ve, San Jose lo k'ai leh, ordain te leh ceremony te leh maˇ lo ve baˆ certificate yuˬ tuˬ, g'aw teˇ nyi g'a k'ai law ceˇ. Neˇ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai gaˇ ve, k'ai hpehˇ oˇ yaˇ awˬ teˇ pawˆ ve, hk'e ve hk'aˬ k'ai gaˇ teˇ hpaˍ October 19 tawˇ g'aw laˬ. Chi ve liˇ pawˆ kiˇ mehˍ a mawˬ teˇ pawˆ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ le leh k'oˆ leh October 9 ve leh ca k'oˆ ve law mehˍ. Leh hk'e te hk'e ne pawˆ kiˇ laˬ. October 9 k'ai ve maˇ lo k'ai tuˬ a shu liˇ k'ai gaˇ ve k'oˆ a leh k'ai maˇ ve, lo, ngaˬ leh k'ai law, lo ve nyi a shehˍ leh hk'e taw ngaˬ leh k'ai liˇ k'ai law k'ai gaˇ teˇ hpaˍ ve hk'e, neˇ hehˉ hpu g'a lawˬ pa taw beuꞈ kaˇ yaˇ hk'e te ve, yaˇ nyi yawˇ k'oˆ maˍ hpehꞈ yaˇ mehˍ teˇ maˇ, yaˇ nyi nawˬ baˆ g'a ve yeˬ pa taw leh, k'oˆ e leh nawˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha liˇ maˍ viˉ leh nawˬ te leh baˆ g'a tuˬ te oˇ yaˇ mehˍ, yawˇ k'oˆ maˍ hpehꞈ yaˇ mehˍ. Oˇ hk'e ngaˬ liˇ oˇ leh oˇ hk'e laˬ haˉ yaˇ mehˍ. Cawˬ leh k'oˆ hk'e te, nawˬ ha awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ yeˬ cawˬ haw laˬ leh k'oˆ, nawˬ geh hk'aˬ ne kaˇ yaˇ tawˇ nawˬ hk'aˬ ne daˇ leh, nyi ma k'awꞈ daꞈ yaˇ yeˬ hk'e te cawˬ laˬ leh k'oˆ, ngaˬ teˇ chi nyi g'aˇ cawˬ leh k'oˆ laˬ a. Leh nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ geh haˍ caˇ haˍ dawˇ yaˇ teˇ hpaˍ ha shawˍ kiˇ laˬ yaˇ mehˍ. Teˇ chi, awˬ lawn k'oˆ teˇ hpaˍ te teˇ chi nyi g'aˇ cawˬ haw leh k'oˆ laˬ a hk'e te leh, mvuhˇ ve a shu k'oˆ le k'oˆ yaˇ nyi leh tawˇ geh caˇ tawˇ geh dawˇ, tawˇ geh k'ai tawˇ geh la yaˇ chi teˇ hpaˍ maˍ viˉ shiˉ ve leh, chi hk'e te leh awˬ baˆ g'a tuˬ chi ve a maˍ viˉ tuˬ, ngaˬ liˇ k'oˆ laˬ a pa taw ngaˬ oˇ hk'e g'a te tuˬ yaˇ. Hk'e, k'oˆ gaˇ yaˇ yaˇ nyi daꞈ yaw chi teˇ hpaˍ ha te g'a tuˬ a nyi kanˉ piˍ leh, awˬ leh miˇ teˇ hkeh ngaˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, nawˬ kaˇ laˬ kaꞈ hk'a shuˍ te-oˬ. Naˇ laˬ maˇ shaˍ teˇ g'aˇ mawˬ ve, hk'aˬ ve awˬ hoꞈ awˬ naˬ henˇ tuˬ teˇ hpaˍ a shu awˬ hkawˇ taw piˇ ve leh k'oˆ naˬ leh ve ngaˬ lawˬ naˬ ceh, a shu awˬ piˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ceh naˬ. A ceh, ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ceh ve leh chi teˇ hpaˍ leh cuˇ caˇ maˇ te ve maˇ hpehꞈ ve, maˇ te maˇ g'a ve leh g'a nyi g'a te k'ai law miˇ awˬ miˇ hk'e te ngaˬ miˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve yeˬ, ngaˬ chi ve saˍ laˍ te tuˬ henˇ piˇ teˇ pawˆ missionary te tuˬ henˇ leh k'oˆ laˬ a. Awˬ k'oˆ ca shaˍ leh pehˬ leh k'oˆ laˬ a. Leh heh liˇ tawˇ maw ceh oˇ yeˬ yaˇ. Hk'e te liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ pawˆ caˉ daꞈ yaw chi teˇ hpaˍ ve heh liˇ saˍ laˍ lawˇ ceh leh heh teˇ hpaˍ maˇ lo awˬ moˍ teˇ hpaˍ ceh taˍ leh a nyi hkawˇ te piˇ tuˬ a nyi nyi ma hpawˇ shehˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˉ maˍ ve shiˉ ve leh heh shehˍ k'ai law leh k'oˆ leh, chi hk'e te leh heh liˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ hpehꞈ ceh yaˇ mehˍ hk'e pa taw, nyi ma taˇ lo awˬ moˍ mvuhˇ teˇ g'aˇ nyi g'aˇ ve leh kanˉ te heh mehˉ law a nyi. Awˬ shiˍ awˬ moˍ leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo bon chi teˇ hpaˍ hk'a caˉ daꞈ leh hk'aˬ te chehˇ chaw teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ k'awˇ daꞈ leh kanˉ te chehˇ yeˬ awˬ moˍ a ve kanˉ te chehˇ yeˬ teˇ moˍ law leh awˬ moˍ liˇ iˍ shi liˇ iˍ shi law. Leh chi ve a nyi kanˉ te yaˇ pa taw leh hk'aˬ nehˬ cuˇ caˇ leh te ve, htawˇ laˇ ve taˇ te leh, oˇ ve yaꞈ chi kawehˇ te leh te piˇ gaˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ taˇ te, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ viˇ leh hk'e te ve a nyi ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bvuhꞈ kehˬ tuˬ hk'aˬ nehˬ yuˇ leh hk'aˬ nehˬ bvuhꞈ kehˬ leh bon ca lawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le le peuˬ hk'aˬ nehˬ chiˇ, bon yehˬ lo kaꞈ le le peuˬ hk'aˬ nehˬ chiˇ, g'awˬ g'a g'awˬ maˇ g'a le hk'aˬ nehˬ chiˇ leh shehˍ heˆ heˆ oˇ hk'e te ve heˆ ve, iˍ kaˇ g'a ve lawˇ leh oˇ hk'e te pa taw, oˇ hk'e te ve a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'aˇ te g'a ve, a ceh taˇ lawˬ hk'e te teˇ pawˆ 10 g'aˇ te g'a ve le leh taˇ jaˇ lawˬ 12 g'aˇ yaꞈ chi ngaˇ kuˉ laˇ ve te g'a ve, 12 g'aˇ teˇ pawˆ 12 g'aˇ k'awꞈ ca ve teˇ shaˉ awˬ g'aˇ pehˍ lawˬ, oˇ hk'e te tuˬ nyi dawˇ law laꞈ sheh leh hk'e pa taw oˇ hk'e te leh te tuˬ g'oˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi ve liˇ yuˇ hk'oˆ k'oˆ ve teˇ pawˆ pawˆ g'awˬ mawˇ sheˍ mvuhˇ hpiˇ nehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e awˬ puiˍ jaˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaꞈ cawˬ a hpawˇ liˇ a nyi iˍ la mvuh la tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ liˇ iˍ la mvuh la tuˬ, cawˬ tcuh gaˇ ve pa taw, hpehˇ tcuh gaˇ ve pa taw, chi hk'e te leh lawˬ hk'awꞈ leh henˇ yuˬ daꞈ sheˍ yaꞈ leh tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve sheˍ.